Ui, ka sicuayan ka makapaqapalj itjen a pimaza i qinaljan. Ljakua tucu i tua maumalj anga aicu a tja sikudan, vaik anga tjen a semasasav a kipaisu. Masika tucu i maza i 赤城錦糸湖, muri pasikel tua aicu a tja maqeliqeling i maza i qinaljan, a mapalj itjen tua tja maqatjakakedrian a pimaza i qinaljan. Masika tucu, aicu a pimaza i tua king, pai izua anga aicu a liningdjelj aicu a 錦糸湖 a matjalima a piniqinaljan a 遊憩. Saka tucu ta nakinemenem tu muqedimedjelj tua 10 a 遊憩 a pinimaza i qinaljan tua sisangas a nekanan nu 遊憩 i maza i qinaljan. Mamavililj aicu a tja kakedrian a penadjalim aravac, aicu i maza i kavulungan tjaiyaw aicu a pimaza i tua 遊憩, aicu a undukai, a pinimaza i akavan a tjanumaza i pinikuralucan a kinatevtevelan. Aicu i maza i 錦糸湖, na cemeged tua aicu a nua 西湖, katua aicu a nua kuzing a 遊憩, katua aicu i qinaljan a 遊憩. Saka aicu a maqetimaljimalji a siqapalan tua aicu a tja kakedrian, ula matatulu a sinsi katua aicu a situ hiniaya. 這樣子做一個結合，我覺得是一個蠻不錯的活動。那如果說有機會的話，也希望下一次能夠再繼續舉辦這樣子的活動，讓大家聯絡感情。 I maza i 赤城錦糸湖 a kemasi maza i tua 97 a ciavin. Aicu a pimaza i qinaljan, izua aicu a tja qaqapalan tua aicu a 遊憩 a tja kakedrian. Masika ka i maza i tua 102 ciavin, a i maza i tua 錦糸湖, pai lemingdjelj tua matjalima a pinimaza i qinaljan a mapaqapalan tua aicu a tja 遊憩. Ljakua, aicu i maza i 錦糸湖, nu i maza i tua 107 a cavilj, muqedimedjelj anan tua 10 a piniqinaljan a qaqapalan tua aicu a tja kakedrian a 遊憩. 建立一個目標，希望在明年度呢，能夠完成成立我們10間的教保中心。我們是希望說，只要沒有婦幼的部落，我們都希望能夠透過教保中心的方式，讓我們的每一個部落都能夠有這樣的一個受到最好的幼兒照顧。 Saka pimaza i 移民處 maya tucu, nu tjaivililj muqemeljing tua aicu i qinaljan a nekanan nu 遊憩 aya. Masika, ula izua aicu a qaqapalan a pinimaza i qinaljan. Saka nu izua aicu a kimaza i qinaljan, pai makaya mapasusu a tja kinaqusav a tja siqapalan a pimaza i qinaljan hiniaya. Tja kinatimunyan a patjekay.